Pemprov Bali ngamedalang Peraturan Gubernur Bali Nomor 99 warsa 2022, indik pemasaran, pemanfaatan produk pertanian, perikanan, wiadin industri lokal Bali. Pergub puniki dahat becik, nanging mangda taler karuntutin antuk kasumekenan ring pamarginipun. Dekan Fakultas Pertanian Unud Profesor Nyoman Rai dahat nyanggra becik kawentenan Pergub Nomor 99 warsa 2022. Pergub puniki majanten jagi prasida nangiang widang pertanian ring Bali, santukan rikalaning petani sampun mupu wenten sane sampun nampung asil panen petani. Mangda Pergub sayuwakti mamargi, samian angga mangda nyarengin ngremba sakadi antuk ngicen pelatihan wiadin pendampingan mawinan sane kaasilang petani taler yukti becik. Hotel, restoran, wiadin makudang-kudang toko sane kapatutang nganggen produk pertanian Bali mangda taler prasida ngamolihang lakaran saking petani sane sayuwakti becik. Mendampingi petani untuk menerapkan teknologi yang ada, kemudian bagaimana kita mendampingi petani agar supaya menjadi semacam entrepreneurship, wirausaha bidang pertanian yang memang betul-betul bagus begitu. Itu saya kira yang harus dilakukan secara komprehensif dari hulu sampai ke hilir, tidak hanya menyangkut bagaimana teknologi itu di lapangan, tapi bagaimana teknologi itu diserap oleh petani, digunakan oleh petani, mulai dari tingkat on farm sampai pada off farm gitu. Itu saya kira yang perlu dilakukan. Dosen Fakultas Pertanian Unud Alit Susanta Wirya maosang, pergub puniki pinaka pamutus ageng sane patut karuntutin antuk pangupaya sane ageng. Sane patut kauratiang sajeroning pamargin pergub minakadi produk pertanian napi sane kabuatang hotel, villa, wiadin restoran. Napi malih kawentenan buah lokal Bali banget ngandelang sasih. Mangda petani sareng pabuat ring akomodasi pariwisata punika adung majanten kabuatang orang tua angkat. Adalah bagaimana pengawasan, kemudian bagaimana membuat, menghubungkan antara hotel atau pihak yang membutuhkan ini dengan petani. Ya, menghubungkan itu dengan membuat bapak angkat atau sebagai bapak angkat, tetapi tidak hanya sekedar bapak angkat, juga harus membina petani ini. Ya, membina petani ini dengan teknologi, bila perlu mengajarkan teknologinya seperti apa, kebutuhannya seperti apa, dan kualitasnya yang dibutuhkan kualitas seperti apa. Itu yang kita harapkan, ya. Kalau dari dulu itu trennya pertanian mendukung pariwisata, mari kita berpikir berbalik. Pariwisata mendukung pertanian Bali gitu. Antuk kaanggennyane produk lokal Bali puniki jagi mawasana becik majeng panglimbak pertanian Bali. Para petani mangda taler setata nglimbakang angga antuk ngawigunayang teknologi pertanian mawinan panincap pariwisata Bali masaih ring panincap pertanian Bali. Putu Ratna, Bali TV.